Cantique des Cantiques. De tous les livres de la Bible, le Cantique des Cantiques est celui qui a donné lieu, et donne encore lieu, aux interprétations les plus divergentes. Le conflit des interprétations débouche sur une cacophonie extrême. Il est d'ailleurs possible que le livre que nous connaissons soit le résultat d'un processus de croissance s'étalant sur plusieurs siècles. Selon certains auteurs, l'état de la documentation retrouvée à Qumran indique que le poème a connu plusieurs éditions. Le 4e livre d'Esdra désigne Israël comme le lit, chapitre 5.24, la colombe, chapitre 5.26, et l'épouse ou la fiancée, chapitre 7.26, image qui, en tout cas pour la première, semble bien être une référence au cantique interprété allégoriquement. 4 manuscrits du Cantique des Cantiques auraient été retrouvés dans les grottes de Qumran, et, même si nous n'avons aucune preuve par ailleurs, il est difficile de penser que les membres de la communauté de Qumran faisaient une lecture, littérale, du poème. L'auteur est-il un homme ou une femme? Certains exégètes repèrent des indices qui sembleraient indiquer que l'auteur est une femme, c'est le personnage féminin qui a le premier et le dernier mot qui prend le plus souvent l'initiative des démarches décrites. D'autres jugent l'hypothèse indémontrable et finalement sans grand intérêt. Origène est le premier auteur connu à avoir proposé de lire le Cantique, comme une pièce de théâtre jouée sur une scène avec changement de personnages, dont les principaux sont une jeune mariée avec ses compagnes et son époux avec ses compagnons. Origène déploie beaucoup d'ingéniosité à reconstituer la scénographie ou, pour reprendre ses mots, le déroulement du drame, en indiquant les mouvements scéniques sous-entendus par les dialogues et en explicitant les péripéties et les enchaînements de l'action. Vocabulaire anatomique. Les deux bien-aimés sont en extase devant le corps de l'autre. La femme est belle tout entière, et il n'y a rien à blâmer en elle. On évoque, le plus souvent avec admiration, sa tête, sa chevelure, ses cheveux, son visage, sa narine, son nez, ses lèvres, ses dents, sa pommette, ses joues, son cou, son gosier, sa main et ses doigts qui distillent la myrrhe, ses seins, son ventre, son nombril, ses cuisses. Le rappel de la bien-aimée après sa disparition dans le chapitre 6 verset 12 suscite une nouvelle description des charmes physiques de la belle, désignée ici comme la Sulamite, désignation qui, par son étymologie, renvoie au motif de la paix inscrit dans le nom de Salomon. Le bien-aimé est tout entier désirable. On mentionne sa tête avec ses boucles, ses yeux, ses joues, ses lèvres, sa bouche, sa gorge, ses mains, sa gauche et sa droite, ses reins, son ventre et ses jambes. Les deux bien-aimés du Cantique des Cantiques n'ont pas de nom. En tout cas, ils ne s'interpellent jamais l'un l'autre par leur nom propre, mais toujours par des termes indiquant leur relation. Chapitre 1. Cantique des Cantiques, qui est de Salomon. Qu'il m'embrasse des baisers de sa bouche, car tes mamelles sont meilleures que le vin. Et la senteur de tes parfums l'emporte sur tous les aromates, ton nom verse tout le parfum, voilà pourquoi les jeunes filles t'aiment. Elles t'attirent, et à ta suite nous courons aux senteurs de tes parfums. Le roi m'a introduite dans sa chambre secrète, nous tressaillirons, nous nous réjouirons en toi, nous aimerons tes mamelles plus que le vin, la droiture t'a chérie. Fille de Jérusalem, je suis noire, et je suis belle, comme les tentes de Kédar, comme les tentures de Salomon. Ne me regardez pas, car je suis noire, c'est parce que le soleil m'a observé ardemment. Les fils de ma mère se sont levés contre moi, ils m'avaient fait la gardienne des vignes, et ma propre vigne, je ne l'ai point gardée. Ô toi que mon âme a aimé, indique-moi où tu paies ton troupeau, où tu reposes à midi, de peur que peut-être je ne m'égare à la suite des troupeaux de tes compagnons. Ô toi, la plus belle des femmes, si tu ne te connais toi-même, suis les talons de mes troupeaux, et paie tes chevreaux près des tentes de mes bergers. Ma compagne, je t'ai comparée à ma cavale parmi les chars de Pharaon. Tes joues sont belles comme des colombes, et ton cou, comme des colliers. Nous te ferons des ornements d'or émaillés d'argent. Aussi longtemps que le roi a été à table, mon art a répandu son parfum. Mon frère bien-aimé est pour moi un bouquet de myrrhe, il reposera entre mes mamelles. Mon frère bien-aimé est pour moi une grappe de henné dans la vigne d'Engadi. Que tu es belle, ô ma compagne, que tu es belle. Tes yeux sont ceux d'une colombe. Et toi, que tu es beau, mon frère bien-aimé. Que tu es charmant à l'ombre de notre couche. Les solives de nos demeures sont de cèdre, et ses lambris de cyprès. Chapitre 2. Je suis la fleur des champs et le lit des vallées. Comme le lit des vallées au milieu des épines, ainsi est ma compagne au milieu des jeunes filles. Comme le pommier parmi les arbres de la forêt, ainsi est mon frère bien-aimé parmi les fils. J'ai désiré son ombre, et je m'y suis assise, et son fruit est doux à mon palais. Introduisez-moi dans le cellier au vin,
placez sur moi l'amour. Soutenez-moi avec des parfums, entourez-moi de fruits, car je suis blessé d'amour. Sa main gauche sera sous ma tête, et de sa droite il m'embrassera. Fille de Jérusalem, je vous adjure, par les puissances et les vertus de la campagne, n'éveillez pas, ne réveillez pas ma bien-aimée, qu'elle-même ne le désire. C'est la voix de mon bien-aimé, le voilà qui vient en bondissant sur les monts, en franchissant les collines. Mon frère bien-aimé ressemble au chevreuil ou au jeune faon sur les montagnes de Béthel. Le voilà derrière notre mur, il se penche par la fenêtre, il regarde à travers le treillis. Mon frère bien-aimé me répond, et me dit, lève-toi, ma compagne, viens, ô ma belle, ô ma colombe. Car voilà que l'hiver est passé, la pluie s'en est allée, elle est partie. Les fleurs se montrent sur la terre, le temps de tailler est venu, le roucoulement de la tourterelle s'entend sur notre terre. Les jeunes figues montrent leurs bourgeons, les vignes sont en fleurs et donnent leur parfum. Lève-toi, ma compagne, viens ô ma belle, ô ma colombe. Viens, toi ma colombe, à l'abri sous les roches, dans le creux des murs. Montre-moi ton visage, que j'entende ta voix, car ta voix est douce, et ton visage est plein de grâce. Prenez les jeunes renards, qui ravagent les vignes, quand nos vignes sont en fleurs. Mon frère bien-aimé est à moi, et moi à lui, et il fait paître son troupeau parmi les lits. Jusqu'à ce que se lèvent les premières brises du jour et que les ténèbres se dissipent. Reviens, mon frère bien-aimé, accours comme le chevreuil ou le jeune faon sur les ravins des montagnes. Chapitre 3. Sur ma couche, la nuit, j'ai désiré celui qu'aime mon âme, je l'ai cherché, et ne l'ai point trouvé, je l'ai appelé, et il ne m'a pas écouté. Je me lèverai donc, j'irai par la ville, les marchés, les places, et je chercherai celui qu'aime mon âme. Je l'ai cherché, et ne l'ai point trouvé. Les gardiens m'ont rencontré, en faisant la ronde dans la ville, n'avez-vous pas vu celui qu'aime mon âme? À peine éloigné d'eux, j'ai trouvé celui qu'aime mon âme, je l'ai pris par la main, et ne l'ai point quitté que je ne l'eusse introduit dans la maison de ma mère, dans la chambre de celle qui m'a conçu. Fille de Jérusalem, je vous adjure par les puissances et les vertus des campagnes, n'éveillez pas, ne réveillez pas ma bien-aimée, qu'elle ne le désire. Qui est celle qui monte du désert, comme une colonne de fumée sortant de l'encens et de la myrrhe, et de toutes les poudres dont se composent les parfums? Voilà la couche de Salomon, 60 vaillants des forts d'Israël sont rangés en cercle autour d'elle. Tous exercés au combat, ils ont l'épée au côté, pour en écarter les terreurs de la nuit. Le roi Salomon s'est fait un lit de cèdre du Liban. Les montants en sont d'argent, et le siège est d'or, le marchepied est de porphyre, et l'intérieur est pavé de pierres précieuses, amour des filles de Jérusalem. Filles de Sion, sortez, contemplez le roi Salomon avec la couronne que lui a posée sa mère le jour de son mariage, le jour de la joie de son cœur. Chapitre 4. Que tu es belle, ô ma compagne! Que tu es belle! Tes yeux sont ceux des colombes, sans parler de tes beautés cachées. Ta chevelure est comme la toison des troupeaux de chèvres qu'on voit en Galade. Tes dents sont comme des brebis tondues sortant du lavoir après la tonte, tout ont deux petits, et nul n'est stérile. Tes lèvres sont comme un ruban écarlate, et ton langage est plein de grâce, tes joues sont comme la peau de la grenade, sans parler de tes beautés cachées. Ton cou est comme la tour de David, qu'il a bâti pour être un arsenal, 1000 boucliers y sont suspendus, et tous les javelots des vaillants. Tes deux mamelles sont comme deux faons jumeaux du chevreuil, paissant parmi les lits. Jusqu'à ce que se lèvent les premières brises du jour, et que les ténèbres se dissipent. J'irai à la montagne de myrrhe et à la colline d'encens. Tu es toute belle, ô ma compagne, et il n'est point de tache en toi. Viens du Liban, ma fiancée, viens du Liban, tu iras du puits du Serment aux cimes de Sénir et d'Hermon, des antres des lions aux montagnes des panthères. Tu m'as ravi mon cœur, ma sœur, ma fiancée, tu m'as ravi mon cœur d'un seul de tes regards, d'un seul des cheveux de ton cou. Que tes mamelles sont belles, ma sœur, ma fiancée. Tes mamelles sont plus précieuses que le vin, et les senteurs de tes vêtements plus douces que tous les aromates. De tes lèvres découlent des rayons de miel, ô ma fiancée, le miel est le laisson sous ta langue, et l'odeur de tes vêtements est comme l'odeur de l'encens. Ma sœur, ma fiancée, est un jardin enclos, c'est un jardin enclos, une fontaine scellée. Tes rejetons forment un jardin de grenades avec les fruits du noyer, du henné et du nard. Du nard et du safran, de la canne et du cinnamome, de tous les arbres du Liban, de la myrrhe, de l'aloès, et des parfums les plus exquis. La fontaine de ce jardin est un puits d'eau vive, qui jaillit du Liban. Fuis d'ici, vent du nord, viens, vent du midi, souffle sur mon jardin,
et que mes parfums en découlent. Que mon frère bien-aimé descend dans son jardin, qu'il mange de ses fruits. Chapitre 5. Je suis entré dans mon jardin, ma sœur, ma fiancée, j'ai récolté ma myrrhe et mes parfums, j'ai mangé mon pain avec un rayon de miel, j'ai bu mon vin et mon lait. Mangez, ô mes amis, buvez, mes frères, et enivrez-vous. Pour moi, je dors, et mon cœur veille. C'est la voix de mon frère bien-aimé, il heurte à la porte, ouvre-moi, dit-il, ma compagne, ma sœur, ma colombe, ma parfaite, ma tête est pleine de rosée, et mes boucles humides des gouttes de la nuit. J'ai ôté ma tunique, comment la revêtirai-je? Je me suis lavé les pieds, comment puis-je maintenant les salir? Mon frère bien-aimé a passé la main dans l'ouverture de la porte, et si près de mon bien-aimé mes entrailles ont tressailli. Je me suis levé pour ouvrir à mon frère bien-aimé, mes mains ont distillé la myrrhe, mes doigts ont rempli de myrrhe la poignée du verrou. Et j'ai ouvert à mon frère bien-aimé, et mon frère bien-aimé n'était plus là, et mon âme était défaillante pendant qu'il parlait. Je l'ai cherché, et ne l'ai point trouvé, je l'ai appelé, et il ne m'a point entendu. Les gardes m'ont rencontré, en faisant la ronde dans la ville, ils m'ont battu et meurtri, les sentinelles des remparts m'ont dépouillé de mon manteau. Filles de Jérusalem, je vous adjure par les puissances et les vertus des campagnes, si vous avez trouvé mon frère bien-aimé, que lui direz-vous? Dites-lui que je suis blessé d'amour. Qu'est donc ton frère bien-aimé auprès d'un autre frère, ô toi belle entre toutes les femmes? Qu'est ton frère bien-aimé auprès d'un autre frère, pour que tu nous adjures ainsi? Mon frère bien-aimé est blanc et rouge feu, choisi dans la troupe entre des myriades. Sa tête est de l'or fin de phase, ses cheveux sont souples, et noirs comme le corbeau. Ses yeux sont comme ceux des colombes sur des étangs pleins d'eau, lavés dans le lait, se reposant sur les étangs. Ses joues sont comme des vases d'aromates exhalant des parfums, ses lèvres sont des lits distillant la myrrhe la plus pure. Ses mains sont gracieuses et d'or, et pleines de béryl, son abdomen est une tablette d'ivoire sur une pierre de saphir. Ses jambes sont des colonnes de marbre posées sur des bases d'or, sa beauté est celle du Liban, elle excelle comme le cèdre. Sa bouche est pleine de douceur, et fait naître les désirs, tel est mon frère bien-aimé, tel est mon ami, fille de Jérusalem. Chapitre 6. Où est allé ton frère bien-aimé, ô toi belle entre toutes les femmes? Où ton frère bien-aimé a-t-il porté ses regards? Et nous le chercherons avec toi. Mon frère bien-aimé est descendu dans son jardin parmi les fioles d'aromates, pour paître son troupeau dans les jardins, et y cueillir des lits. Je suis à mon frère bien-aimé, et mon frère bien-aimé est à moi, il fait paître son troupeau parmi les lits. Tu es belle, ô ma compagne, comme la tendresse, gracieuse comme Jérusalem, terrible comme une armée en bataille. Détourne de moi tes yeux, car ils m'ont transporté, ta chevelure est comme les troupeaux de chèvres que l'on voit en Galade. Tes dents sont comme la toison des brebis sortant du lavoir après la tonte, qui toutes ont deux petits, et dont nul n'est stérile. Tes lèvres sont comme un ruban d'écarlate, et ton langage est plein de grâce. Tes joues sont comme la peau de la grenade, sans parler de tes beautés cachées. Il y a 60 reines et 80 concubines, et des jeunes filles sans nombre. Mais ma colombe, ma parfaite est unique, elle est l'unique de sa mère, elle est l'élue de celle qui l'a enfantée. Les jeunes filles l'ont vue, et la déclarent heureuse, les reines et les concubines la loueront. Quelle est celle qui surgit dehors comme le matin, belle comme la lune, élue comme le soleil, terrible comme une armée en bataille? Je suis descendu au jardin des noyers, pour voir les fruits du vallon, si la vigne est en fleurs, et si les grenades sont fleuries. Là je te donnerai mes mamelles. Mon âme n'a rien su, et j'ai été comme emporté par les chars d'Aminadab. Chapitre 7. Reviens, reviens, ma Sulamite, reviens, reviens, et nous te verrons. Que verrez-vous en la Sulamite, qui vient comme les rangs d'une armée? Fille de Nadab, que les sandales donnent grâce à tes pas. Les contours de tes cuisses ressemblent à des colliers, chef-d'œuvre d'un artiste. Ton nombril est comme un cratère ciselé, où le vin ne manque jamais. Ton ventre est comme un monceau de froment enveloppé de lit. Tes deux mamelles sont comme les deux fans jumeaux d'un chevreuil. Ton cou est comme une tour d'ivoire, tes yeux comme des étangs d'Hesbon, près des portes de la fille issue de beaucoup de peuples. Ton nez est comme la tour du Liban qui regarde Damas. Ta tête est posée sur toi semblable au mont Carmel, et ta chevelure est comme de la pourpre, le roi est retenu dans tes galeries. Ô ma bien-aimée, que de grâce, que de suavité en tes délices. Ta stature est celle d'un palmier, tes mamelles sont comme des grappes de raisin. J'ai dit, je monterai au palmier, j'atteindrai à son faîte, et tes mamelles seront comme les grappes de la vigne,
l'odeur de tes narines comme celle des pommes. Et ton gosier comme le bon vin, qui coule droit à mon frère bien-aimé, et qui convient à mes dents et à mes lèvres. Je suis à mon frère bien-aimé, et son regard est tourné vers moi. Viens, mon frère bien-aimé, allons au champ, dormons dans les bourgades. Levons-nous dès l'aurore pour aller aux vignes, voyons si le raisin est en fleurs, si les grains sont en fleurs, si les grenades fleurissent, c'est là que je te donnerai mes mamelles. Les mandragores ont donné leur senteur, et, au seuil de nos portes, tous les fruits verts et mûrs, ô mon frère bien-aimé, je les ai gardés pour toi. Chapitre 8. Ô mon frère bien-aimé, si quelqu'un pouvait t'accorder que tu as sucé les mamelles de ma mère. Alors, te trouvant dehors, je te baiserai, et nul ne me mépriserait. Je te prendrai par la main, je t'introduirai dans la maison de ma mère, dans la chambre de celle qui m'a conçu. Je te ferai boire du vin parfumé, et du jus de mes grenades. Il posera sa main gauche sur ma tête, et, de la droite, il m'embrassera. Je vous adjure, filles de Jérusalem, par les vertus de la campagne, n'éveillez pas, ne réveillez pas ma bien-aimée qu'elle ne le désire. Quelle est celle qui se lève blanche comme l'aubépine, appuyée sur son frère bien-aimé? Je t'ai réveillé sous un pommier, c'est là que ta mère t'a enfanté, c'est là que t'a enfanté celle qui t'a conçu. Mets-moi comme un sceau sur ton cœur, et comme un sceau sur ton bras. Car l'amour est fort comme la mort, et la jalousie est cruelle comme l'enfer, ses traits sont des traits de feu, ce sont des flammes. Des torrents d'eau ne pourront point éteindre l'amour, ni les fleuves le submerger. Si un homme donnait tout son bien en échange de l'amour, les autres hommes auraient pour lui le dernier mépris. Notre sœur est petite, et n'a point de mamelles, que ferons-nous pour notre sœur, le jour où je viendrai lui parler? Si elle est un mur, couronnons-la de créneaux d'argent, si elle est une porte, incrustons-la de bois de cèdre. Moi, je suis un mur, et mes mamelles sont comme des tours, et j'ai été à leurs yeux comme ayant trouvé la paix. Salomon avait une vigne en Bélamon, il a donné sa vigne à ceux qui la gardent, chacun rendra de ses fruits 1000 cycles d'argent. Ma vigne est à moi, elle est devant mes yeux, que Salomon en ait 1000 cycles, que ceux qui gardent ses fruits en aient 200. Ô toi qui demeures dans les jardins, mes compagnes écoutent ta voix, fais-la-moi entendre. Fuis, mon frère bien-aimé, et, rapide comme le chevreuil ou comme le faon de la biche, fuis dans les montagnes des parfums.